mortal pedazos en dispersión. Levita tu cuerpo en el regazo del viento. Y como la lluvia en su caída libre, tu destino es alguna charca, en algún sendero. Escribo estas líneas, lejana amada. Como la lluvia no soporto el encierro. De camino a nuestro nido secreto, he encontrado un arroyuelo que puede ser el tuyo. Y me estoy arrodillando frente a él para empaparme de tus recuerdos. Por la música, entreabre la ventana para enseñarme su pentagrama. Pero qué mal escribe. Tres o cuatro notas insulsas y una canción que da risas. Un fantasma de mala muerte en esta audición sin tenores. El viento es un niño triste que estira sus manos culposas de edades. Solo ruidos, silbidos estériles. Cinco hojas sin vida como otoño en quiebra. El viento sopla la vela. Pretende guardar la luz para mañana. Para iluminar mi destino escrito con tinta clara en la borra de mi café. Cae por la pendiente, la baleza embestida en su caída sin reparos.
Un torsal se sobresalta, crea nuevos vuelos. El arroyo modifica su curso por un instante. El polvo se levanta en torbellinos. El charco mira a través de la escarcha roja. La piedra separa también las aguas. Y lo vemos el limo al final de su trayecto. Todo se ha modificado después de unos segundos. Alguien ha lanzado una piedra. He llegado desde la comarca más recóndita del silencio, desde aquel valle pleno de naturaleza y esperanzas. He sido un transeúnte errante y caminando emprenderé el regreso, la vuelta a mis inicios, regresante a la más profunda y lóbrega luz del silencio. Me desvaneceré sin dejar de verte a los ojos. Y tras mi nombre ya incorpore. Mire cantando la lluvia de primavera, a la espera de la palidez calurosa del otoño. He llegado desde la comarca más recóndita del silencio, y hasta allí emprenderé el regreso. Ausente la palabra de él. ¿Cuánto sabe el mar de las arenas? No basta con la secular convivencia. Las sombras escapando del horizonte. ¿Por qué canalizar el litoral? Hay que rasguñar la roca hasta descubrir las entrañas de la tierra.
puente de nieve. La primavera chismorrea con el bosque. Gota a gota el elemento se escurre moldeando la piedra. La cascadilla horada un orificio perfecto sobre el hielo que ha descansado el invierno. La llovizna cae indiferente, dueña de los colores del prisma. El sol alucinado se transforma en transparencia. Es un mago delicioso. La roca pierde su manto, ahora es fuerza pétrea, tamboril de renaceres. Es violín de Vivaldi en primavera. La cadencia me conquista. Me pongo de pie y lanzo la tela lejos. En mis manos un cuadro de versos. Sobre la roca, despedazado el invierno. Pude elegir rodearme de almas, cada una de ellas pendiente del alma mía. Pude elegir, tuve la oportunidad. Estaba en mis manos diseñar mi mundo, romperlo, destruirlo para crear uno nuevo. De perogrullo, pero es así. Era mi certeza la que determinaba. Pude construir ese espacio único a mi servicio. Pude elegir, lo sé. Pude pintar mi paisaje, abigarrarlo a mi antojo, darle sabores a mis aguas correntosas o no dárselas. Era una cuestión entre mí y mi ser. Pude diseñar a la mujer que se merecía mis caricias, por ejemplo. Pude tantas cosas en mi vida. Pude elegir y lo hice. Moldeando un féretro preciso a mi medida. Estoy diciendo mi propia suerte. Cierto que la soledad es cuestión mía. Que hago uso de mi libre albedrío. Cierro este libro en esta página que he inventado. Donde antes solo existía el vacío. La estancia. La eternidad o la nada, que a propósito es lo mismo. Lo cierro para dejar de escribir. Cierto que la soledad es solo mía.